kumanyigwa asabono ababwatani abe sekta y'obosombi anene matatu bose matatu wakaza association abo igo matatu owners banyara ko bakomerana asomo bagani oyo mo imeyo mu cyobosongo asekerenga gyokorotota obomo no bokoreri obuya ase sekta eyo ya matatu bakoragwa na Kongo mose nigo abarayi abo banyara ko bakobori oboteneri be county ya Kisii yo mugavana Paul Simbarati anyare ko bakorotota engana yogosie kwa ABC kwa sekta ya matatu sekta area ya boda boda ime county ya sebo igobarokana bakomwakera ekoko nabo yokomosira omugavana sese yokorwania obukurumi ime county ya Kisii bali no sero nanyara ko bagwikirana asomo yego iyo na gutwariganiria orobotiro kubatia abarayi nabo igo abakori emeremo ase sekta ya matatu ime omo cyobosongo bakorawa no munyakirogobo okongo muse nigo ritkorya rero baumerana asokorotota cinchera cyo kugendereria obumo bwa matatu bakwanire amangana nga kitogosukia sekta ya matatu na kitokolendera abanyana kigali cyabo ento abakori emeremo na kitogotwara obumo na indo obumo botogotwara igobora akonye binte bingi tora vamo tukwane torenda sanity ase sekta ya matatu kolengera kiro muntu nagoke na ende kiro muntu nanyore bakora liboro buya bose sekta ya matatu nani sababu wa matatu besi sako kwato vomo tobe gitekemo tunya ariko kwagacha matatu ya sana ndio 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 ya cooperative voto kwa sababu mutu yandike mocho mutu twegike twensi egere tubwatira ntokore ngaka kubwatikana nogosie kwa kwobisi cia boda boda ni gabara yabo bamuburio mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kubwatie ngane yo asobwango erio ciabisi ekyo kibe kiko igorwa nabana boda boda koirana asemeremo yabo erio kwenyorera ngeria obisi ya boda boda ya cooperative yawe tenga ngosie kwere na ende karo ya segetu maybe twale gusabaiga mugaba na aligereri akwana na bale basegetu obisiria baigoro obisi cooperative aba mura bale ba boda boda of course na bela tokemba bwata mamocho make muntu tanya kuboru na magoso lakini akarto kuligere boda boda ili akonyere binde binge sana bakuruna goja chinga cheito o maana ngocha turuwani Nigo boigo bamubori arati koretamo sekta y'obosombi asensemo ya boda boda na matatu na boigo ensemo ya juakali. Eka stakeholders babe involved. Monto matatu aboyo moro for example. Omonto gosena no monto bwe chingeni mama mboga tokoya mo for example. Monto juakali yo mato korro. Stakeholders kwa chumura so that ekero bakomeke season cyabo konyorenga obumaene na interest gordas ntororo asensemo yende nigo bamwigereiro mugavana Arati asemero berio yokorwania obokurumi meye county ya Kisii amona komotogia umurugio ye mei asogosira abana banyaroka todie go define abantu baito ba Kisii county togotige go define yo musi gavana kerache taiga gavana obere gakora abantu tikapira chinyinge gavana tamaite bukabira omongina pomugavana ito Madam Mary Bambuka chega ndata gonchokanana aenda tagonchokanana kire sub county aenda tagonchokanana kire nyomba aenda tagonchokanana kire skuru agokonya abana baito anene mona abanyaruka ikiagaro bole merumboro aenda takubagorra ebintu birtokoroka nga sanitary towels or pads aki umugabana n'ubwate gasiye kongomono kurwanya illegal corruption inere giteke tangani ndocho bwato gira murete kurwanya corruption otobosabera unyirwani biyonye pole egere amagenda tukeka nigo bakora sokoboria bagende bonsi kwene kyabunanko babare maiso chinga kibare asobokoreri bwabo erio gokiania emebasukano eyo yaberege kwene kiwa ase chinsemo au ngakibona bune yekikire umwako gukikoera nje nkora tebya abantu babaito kwanza litangani abakoenda kigali chinsemo cyonsi ngisumu Nairobi kerase chinga kichibono babwena tekulire kyara na nembure yekwamire nerororo baire kigali ngora abasabiri bonsi bagenda buya
erinde erikusieka omwaka buya naende tomaekorora nkiga kogenda. Ngoripoteri ya Ndizi TV erieta riane Evelyn Osero.